2022 लायै 2023 ni bisikatalni omno ngai ani puilani bisikatalni first video. Tinini video ka khoroksa darano ang hambaijangmani bagai video sanamanisi. Norok nai tungni in video no puilani simi paithak jora. Ang tini sabno hambaijangna nai norok video ni title tai thumbnail nugui no kahamgina saimakna. Ang tini belai no hambaijangna phaya sini kokborok Hindi tech and entertainment YouTube channel ni owner sini dara Sivakar no tamni hinge bono help khaimani bagai no tini ani 2022 ni last December ani YouTube ni first payment receipt nani sengo. Bono belai kena help bokhaika ani channel no monetization khaitani wo. 2022 chini dara Sivakar ana help khaya hingke ang ani YouTube ni first payment receipt khai mangala khamung eba ke manoi mangala khamung. Hingke web songdor ke baba bono sinoi pano ke baba sinia pano ngai mano bini bokaisa YouTube channel tango kokborok Hindi tech and entertainment YouTube channel noi boyango bo bini channel ni bisingti kubangma tech related video rok no upload khayo norok bini ayangti rok bo surumung rok manai manano bini channel no bo subscribe khaji tai bono bo support rok khai tongdi. Hingke ang dara Sivakar no abono sanai nung ani video ni tolao tamo sanani musung comment box comment kai sari ni comment no ang jotoni sakao khai pin khai riwi nai. Ang no abono sanai nung ani subscriber tai ani viewers no tamo kok kosarani musung nung ani video ni comment box comment kai sari. Tai ang ani viewers tai ani subscriber no belai kena hambai janago tamni hingke norok ano omusukke support khaya hingke ang tini ani YouTube ni first payment mangala khamung tai ani YouTube ni first payment receive bo ongla khamu. Tai ang abono sanai je ani video no nugoi tongnai tai ani video no nai tongnai tai ana support khai tongna norok bon norok ni channel no tui problem rogo klai tongkhangke chini dara Sivakar be contact khaidi bon norok no belai kena help khai rinai. Tai norok bini channel no bo support khai tongdi tai bono bo hamja murok riwi tongdi. Hingke web songdor haikena support khai tongdi ana tai norok jodi ke bo ani channel ko tal phai tongke subscribe khai kongke please tabno subscribe khai ganani bell icon sini all press kai nadi. Tamni hingke ang jefro video ko tal upload khayo apno joten sikang noroni orona notification sogina bagai. Tai norok chini dara Sivakar ni channel no bo support khaidi ang ani community tab bo post kai riwano. Tai norok ke batawan sugdi chuno chini Tripurani chini Tripura sarok ke bafano subanai kori hinoi tongo chuno subanai bo tongo bising chung haipono sinia ngui tongo. Hingke web song video tini bagai asugna haina haimale friend norok bai katal update ni bising tai norok bo jotana kaham kurungno tongdi.